Yekani uhlale phantsi. Uyamkhumbula laa mntana? Uyamkhumbula laa mntana okanye sihlale phantsi isitori? Phakathi ibhotile. Yengazi into eyenzekayo uxaba sihlela apha sababona intombi ke ntombini esasihleli nayo apha. Hayi shem ke, sabe iinduku zakhe ke shem, hayi ziyamameleka. Hayi uselwe ke caba shem, hayi uyakwazi uthi uzawuhamba naye kwangaloo mini umntana. Ayasela umntana, athenga uxaba, amadoda athenga uxaba. Kufika ixesha loba masihambe phi, wazawuhlulala phalo, makuyolalwa. Athi umntana, upakishe ndawoni kanene? Ubhuti aseteksi seyiwaste imali. Unyanisile uendi, Rhulumeni. Unyanisile uendi. Hayi, yes okanye no? Akho nto ilungisayo apha. Unyanisile na? Ayinayinyani, ingenabuhlungu. Umntu kuthiwa yazi inkomo kuthiwa ziyaboshwa noba zilambile. Iza yabona uba uzondana unayo imoto yakhe noba ine-3 years yama, kodwa unayo, usenethemba uba isezohamba. Andithi uba umayibhili.